790 diesel. $500 500 diesel. Sir, sir. 500, sir. Oo, 500 diesel. Sir. Nice, sir. Oo. Pahing resibo ah. Sibo. Thank you. May pinakamurang diesel. 790. Naman gasolina na. Sentrum Fuel. Okay, Okay. pinakamurang diesel sa Centrum Fuel, Dagupan. Yun o, meron silang implementation of reduced operating hours dito yan sa Centrum Fuel, Urdaneta, Dagupan Junction. Dito lang yan mga boss, kasi nabalita ko kanina 92 per liter na sa Manila. Yan. Thank you. Resibo natin 7.90. Grabe na. Sa Manila, mag-update din tayo sa Manila. 92 per liter na sa Manila. Okay, ride safe, drive safe.